Ha bisingni mikhum haplok peplama hai khe se peplao. Obo belai khe uanama singcha wngjak baimani. Hwnkhe lukurok to sai tongkha abono mane khurui naidi rok, khurui naiphainai rok, bini yarwng bwswk tong, bwswk thubui tong, yathek rok bo tong hwnwi tongkha. Nwng bo tamo sanai? Je bisas kwrwi rok ba phai naiphai bwlang thung ta. Lukurok to sai tongkha khurui rok nainai hwnwi bono chogwi rok. Borok sa hwnkhe ba borok omo hai yak kosom phai hwnkhe borok dera pa ano ba swkal mwtai mungsa ma hwnya ta. Hai khe na? Ani bumung khe Umesh Kumar Jamatia. Ani para bo Pitra Kamini ni, oro para nini, Pitra Kamini ni. Nwng le o je mwtai manmani, je mwtai mano hwnwi Ganga Devi Jamatia mano hwnwi khwnamani, nwng le bo bo hai mane kubui dangjak, bo bo hai? Ang to Ganga Devi Jamatia to mwtai manwi khwnamani kubui wngjago. Hinkhe agero to haikhe nukya bono, tak je mamani je age tongma haikhe se ma tongliya, bono kubui wngjak ta ang sak ba tabok. Emni lukurok to baksa sai tongkha, bo ki phobwi rok se rwkhana. Mane omo pepla maya tatal rok hwnwi tongkha. Aboni twi le nwng lukurok nwng tamo kok sana? Bo hai to kubui no, bo hai ongklogo to bui pesono to kwbangma bo hai hobo no. Hai phu, ombo phu, bo no sai tong ya, chwng le oro tongma ba je age te chwng ma hai khe nukya. Tak je bo phaiwi hai khe wngwi tak bo kubui kubui no omo pepla ma nukha, hwnkhe bui bo hai pesono to bui kwbangma hai phu, obo phu hi honai tongnai ta. Hapa ani sak le mono kubui wngjago. Nwng le ekdom bisas khaisugo? Ani sak le bisas khaisuk tong ta. Dalai le hwmaya, phoi romano bo wngya, je tak bui sama le wngya, omo kubui kubui ani sak le bisas chai tongjak ta. Nwng le bo bo hai rok goron no nuk? Goron rok hwnkhe no, ang khe bono kwchak khe phuljak sindal rok nugo, hwnkhe mokol rok bo nugo wng tong ta. O khunju rok bo nugo. Ani sak le hai khe nuk ta. Bo hai. Bisingtwi chwng sai mankha Umesh Kumar Jamatia bo srai srai sai khna rwkha, mane kubui. Je kubui no je mani nai, abo kubui no nugo. Je tatal, je uansukmani, je hamya sitra, je uansuknai bo hamya no nugo, abo hinwi srai srai sai khna rwkha, bo khe kubui no nugo hinwi sai khna rwkha, srai srai lukurokno. A kubui mangpili tamo norok nai tongdi chaiwi. Hwnkhe nwng nini.